Salut à tous, c'est Laco. Alors, c'est en remettant une nouvelle rose à mes fourmis coupeuses de feuilles Octospinosus et en admirant ce magnifique champignon grandissant que j'ai découvert, regarde ici sur le bas, un attroupement sur quoi? Sur un nouveau champignon. Elles ont décidé de me faire un champignon satellite juste à côté. Alors, se développera-t-il ou pas? Ce que je te propose, c'est qu'on le surveille quotidiennement ou quasi quotidiennement afin de voir s'il devient aussi grand que son grand frère ou s'il disparaisse à tout jamais dans les méandres de ce setup.